Aitäh. Okei. Okay. Se voi olla. 50 nukku otsa ja parem 3, 70. Otse. Ja parem 3.70. Parem 1.40. Vasak 3 libe. Ja parem 2. Nukk otse ja vasak 1 nukiga. 20 vasak 1. 20 vasak 1. Ja vasak 3. 100. 100 meetrit, vasak 4 poist. 20. Parem 1. Ja vasak 2 pikk poistid. 30. Oota. Niin. Vasak 2 poistid. Ja parem 2 pikk. 20. Vasak 2 poist. 50. Parem 0 ja vasak 4 pikk poist. 2 poist. Ja vasak 1, 20. Vasak 2 poist ja parem 3 üles. Poist. 100. Vasak 0 ja parem 1. Poist. 50 vasak 0 ja nukil parem 2 viskab. 50. Parem 1. Ja vasak 2 poist. Ja nukil parem 0, 40. Vasak 1 üli pikk. Läheb 2. Läheb 3. Ja parem 6 poist kässär. Seitsemänd. Vasak 3. Ja parem 2 poist. Kõrgivi. Nukk otse ja vasak 1 poist. Nukk vasakult. Parem 0 poist. 70. Vasak 1 üles. Ja parem 2. 20. Parem 2 poist. Ja vasak 3 poist. Parem 1. 70. Parem 2. Nukiga. Ja vasak 0. Ja parem 0. 40. Vasak 2. Nukiga alla. 30. Vasak 2. Nukiga alla. 30. Parem 1. Poist. 20. Parem 2. Poist. 30. Vasak 3. Ja parem 2. Ja vasak 1. 30. Parem 2. Poist. 70. Nukk otse. Ja vasak 4. Ja parem 2 pikk poist. Ja vasak 2 läheb vasak 5 libe. Parem siuke asi ju väheks. Parem 4 kohe vasak 6 postid. 20 parem 5. Ja vasak 2 nukk otse. Parem 0. Ja vasak 2. Ja parem 2 pikk. Vasak 1. 70 parem 2. Nukk vasak 0. 200. Pidur parem 2. 30. Parem 4. Nukk otse. Uuesti. Parem 4.
Nukku otse parem yks. Nukku otse vasak kolm pikk postid. Parem 0 ja vasak 0, 20. Parem 2 post. Ja vasak 2